A laga un poko un bashí. I por ta e bashí tabata un poko molestioso. I loke ta por bisa ku pa turistanan temporalmente Kòrsou tin un atrakshon ménos. Nos ta papia di Emmabrug, nos swinging old lady. Djaluna a meinta a los e brug, pasobra na e banda di otra banda mester los e brug fei di kantu. Anto KTK yori ku dos pussycats i un tug nan a tou trese brug aki. Esaki ta e palu kaminda tur dia normalmente miles di pieton ta kana riba dje i si nos a wak pasobra esaki ta e parti ariba e ta mustra basta bon ainda pero Laga nos bir'é. Ora e mira kon e ta eibou. I esei ta e motibu prinsipal pa tin ku kambia e palu. Tin ku kita tur e toplaag, bo no por hasi trabou den stad, ban bisa. Pasobra ta un peliger tambe pa e públiko i einan tin e laman brutu. Manera por mira den background, e trabou a kuminsá ya kaba. Si nos ta kita e toplaag, ora nan kaba ku esei, e brug lo wòrdu inspekshoná ful su struktura pa wak si tin algun reparashon mas ku tin ku wòrdu hasí na e struktura mes di brug. Anto tambe e brug mester seka bon, ke men e palu ku tin bòi dje toplaag mester seka bon pa por kabi wak sigur ku tur kos ta oke. Anto promé ku kuminsá pone e laag nobo, e palu mester ta. Bon seku. E palu nobo ku mester remplasá e palu di e toplaag no a yega Kòrsou ainda. E palu nobo ta onderweg awor aki fei Ulanda. Nos ta verwagt ku e ta yega rònt shete di sèptèmber. Ora e palu yega nos ta bai ta ongeveer kla pa djis despues kuminsá pone e palu nobo. E palu nobo ta bin di Ulanda. Beukenhout eigenlijk, pero e ta trata si ku un material, dus mene un soort di binager, ku ta pone ku e ta, e awa ta eigenlijk gewoon pasa door di e palu. Logicamente e trabao di renovacion tin su kostenplaatje tambe. Rond mei mio. Un betonbouw ta e aannemer ku ta hasiendo e trabou pa nos. Mesora ta aprobecha pa propone algun mehoracion tambe. Por ehempel, si. Awa kai of kalke kos ku e ta hende ta slip. Anto den banda e ori di brug e no ta bira manera un asera manera ta tin promé ya, pero ta bin dos pida si ku tin un anti-slip. Pa pasa su facelift e próksimo simannan Brug Emma ta keda akinan den Bahia di Versali. Konsiderando ku nos ta sa ke mitar di ougùstùs, nos ta verwagt pa mitar di òktober ku lo e ta bayendo bèk. I despues di e dos luna ku Kòrsou ta keda sin su swinging old lady, ki nos por verwagt? E pensamentu ta pa nos trech'é di un manera ku e ta dura hopi hopi aña. Pa Telenotisia, Peter Eikelenboom.